Семен Данилов балыксыттар муус тыынна хотугу муорабыт эйгэтэ күннэри-түүннэри күллэннии мөҕүстэ, хойуу өр долгуннар хаар төбө устугас хайалар курдуктар, хааҕыныы-хууһунуу харылыы сырсаллар. Кэбиис, ол эрээри балыксыт эрэттэр долгунтан чугуйан, буурҕаттан дьулайан, муораттан куттанан кирийэн сыппаттар, тордоххо саспаттар, улуйар буурҕаҕа утары усталлар, баркыыраах муораны балыктыы бараллар, эрдээхтик долгунна эрдинэн киирэллэр, арҕастан арҕаска анньынан иһэллэр. Буурҕа өр балык, буухтага киччээччик, муҥхаҕа илиннэ, балыктыы тэрилгэ байымнык киирээччик, байымнык иҥнээччик. Улуйар ол иһин эрдээхтэр, балыксыт эрэттэр, күндүөбэй Хаһалаах хатыыһы, тууччаҕы, быйыты, күндүөбэй бастыҥы оҥочон умунан, олордон аҕалан туусхыта күннэтэ туттарар эбиттэр. Ол иһин эрдээхтэр, балыксыт эрэттэр, күннэри-түүннэри күүгэннии көттүннэр, хоһуун дьон буурҕаттан куттанан турбаттар, улуйар буурҕаҕа утары усталлар.